Hæ. Velkomin í HR. Kom inn. Er ekki öll búin að smita ykkur? Og það opið 24/7. Brjófum. Nú reyndar bara í góðu veðrinu verið að undirbúa jólin hérna. Þannig að ég myndi mæla með þessu fyrir alla. Skráða þig. Mikið flóki. Núna. Ef maður velur eitthvað sem kveikir í manni, þá hlýtur maður að geta staðið sem við. Þegar lífið hefur bara svona endalaust upp á að bjóða, þá getur verið mjög erfitt að velja einhverja eina leið. En það eru náttúrulega ekki til nein vandamál, það er alltaf bara mismunandi lausnir. Og að gefa stutt var einhvern veginn aldrei í boði og þetta er bara trú á sjálfu sig og sína drauma. Það er lífið.